Audru kirik on ehitatud 1636. aastal. See on Rootsi ajal ehitatud kirik, esimene luterlikuks kirikuks rajatud kirik Eestis. Ja selle luterliku kirikuna on ta toiminud käesoleva ajani. Kirikul on väga, väga pikk ajalugu. 400 aastat on olnud kirikul väga mitmeid perioode ja aastal 1782 toimus kirikul selline suur remont, mille jaoks annetas Katariina teine oma 500 rubla. Möisaära pani 1000 juurde ja 1782 kuni 1783 tehti kirikule müüridele 3 jalga kõrgust juurde, asendati karniisid, tehti krohvitööd seest ja väljast ja samuti sai torni servad rajatud kindlustamiseks täiendavate müüridega, muutes kiriku torni sama poolse otsa sama laiuseks kirikuhoone laiusega. Sellega saadi torni raskust tasakaalustada ja nende töödega on jäänud kirik stabiilsesse seisu, kuigi ta asub oma geoloogilise ehituse poolest küllalt raskel pinnasel. Siin all on 26 meetrit savi ja selle savi pinnase peal on ta jäänud püsima. On muidugi peale nende tööde paigaldatud ka siia kiriku torni kuul koos tolleaegsete selgitustega. Ja siin on olemas tolleaegse müürsepa poolt koostatud tekst, mis seisis siis seal kuulis alates 1784. aastast kuni 1910. aastani. Selleks ajaks oli vaja teha juba uuesti remonti ja see remont võeti ette 1910. aastal. Tol ajal oli kirikuõpetajaks Alfred Öbius, kelle nimi on ka õpetajate nimekirjas. Ja tema eestvedamisel ja samuti Audru Möisa omanikul, Liiviva maamartsalil Alfons Pilar von Pilhau annetusega saadud rahadega tehti ära siis täiendavad remondi vajavad tööd, et kirik sai edasi jätkata kindlal ja hääs seisus. Aga teise maailmasõja puhkedes on olnud koguduse elu tunduvalt raskem. Siin alates 45. aastast kuni aastani 69 oli see küllalt raske. Parandustöid ei tehtud. Ja 69. aastal on üks selline väga asjalik inimene, Raimond Prentsel, Pärnu metsakombinaadi ökonomist, kes võttis ette Audru kiriku remonditööd, mis sõjaajast peale olid jäänud tegemata ja see oli tingitud sellest, et kirikutorni kasutati vaatluspunktidena ja ta sattus tihti peale nende purustuste ohvris, kus arvati vaatlejad olevat ja neid paikasid tuli katusele ja torni teha mitmeid. Ja on ka üks selline juhus, kus Raimond Prentsel oma blokkide ja nööriga või köitega, millega ta tornis oli, jäi õhtu eel torni
paigale. Oli päris traagiline juhus, sest inimese ka juba eriti ei liikunud, aga õnneks siiski keegi märkas ja aitas ta sealt alla. Peale selle remontis ta ka peahoone katust. Peahoone katuse remondis kasutas ta audrosofoosist saadud katusekive ja paigaldas ka siis katusekivide alla pergamiini, et tuulega ja vihmaga läbi jooksusid ei oleks. Sellega sai katus enam-vähem sellisesse seisu, kus ta kaitses hoonet edaspidisest lagunemiste eest. Ja peale oma selle kiriku remonditööde hakkas ta korrastama ka kiriku ümbrust. Audru kiriku ümber on rajatud Eesti üks kõige liigirikkam arboreetum või dendraarium. Siin on 260-270 erinevat puuliiki, mis on kõik väga, väga nii tähelepanuväärsed ja inimesed, kes selle vastu huvi tunneksid, peaksid tulema siia väga pikemaks ajaks, et õnnestuks ka nende puuliikidega tutvust teha Audru kiriku ümbruses pargis. See park õlmab Urustejõe kääru ja on enam-vähem kõik puud ka ära märgistatud ja tähistatud, milliste liikidega on tegemist. No aga Prentseli selline väga suur innustatud tegevus kirikute korrastamisel oli seotud ka Tõstama kirikuga. Ta alustas Tõstama kiriku varisenud torni uuesti üksinda ülesladumist ja seal küllalt raskes füüsilise töö tegemisega tegi ta oma tervisele ilmselt väga suurt kahju. Ja tema elupäevad lõppesid 69. eluaastal. Ta on Audru valla aukodaniku märgiga ära märgitud ja annetatud talle. Ja temale peavad Audru inimesed olema ülimalt tänulikud. Audru kiriku sisustuse on Adolf Jakob Konstantin Baron Pilar von Pilchau poolt rajatud ja see on väga esinduslik ning siiani hästi teeninud. Mis puutub pingistikku, siis seda on ka Raimund Prentsel aidanud korrastada ja orel on ka nüüd igati restaureeritud ja töökorras. Audru kiriku köstrina on töötanud Säbelmann ja tema poeg. Säbelmann kunileid on sündinud siin Audru kiriku leerimajas, mis jääb kirikust 200 meetrit Tõstama poole. Mina arvan, et Audru kiriku nüüd katuse remont, mis praegus on meil käsil, see saab ehk lähematel aastatel viidud lõpule ja Audru kiriku torni kuuli, kuhu on paigaldatud esimesed dokumendid 1783 ja 1910, kui remonti tehti, ka siis kirjutasid oma käelised dokumendid oludest, millega neid remonte korrastati või korraldati nii õpetaja Alfred Öbius kui ka siis parun Pilchau. Õpetaja Öbiuse tekstis on tunda teatud kurbust, et nooremad inimesed kipuvad kirikus käimises olema tagasehoidlikumad. Parun Pilchau on oma
selgitustes toonud välja, aga väga huvitava selgituse, et Möis on olnud Audrukandi inimestele väga hea tööandja, on aidanud inimestel saada heale järjele ja leida tööd. Parun Pilkhau on rajanud Audru poldri esimese järguna ja selle poldriga tegi ta algust juba tolle ajal, kui kirikuremondid käisid. Ta heidab ette saari riigile oma selles dokumentis ükskõiksust selles majanduse arenguks vajalike toetuste jagamisel ja heidab ette, et riigimõised, kes tolle ajal toimetasid, on olnud nagu ühed arengupidurid, piduriklotsid, et selle poldri tegemistega on olnud Audrukandi inimestel peale töötegemise võimaluste ka leida loomakasvatuses seda tuge ja kindlust, millega on olnud võimalik elus edasi jõuda. Õpetaja Ööbiusel on aga mälestused 1910. aastal veel üsna selged 1905-1906. Aasta küllalt karmidest sündmustest, kus toimusid üle Eesti väga verised teod, aga loodab, et vaatamata kõigele kiriku remont ja kirikutorni kaugusele paistev tipp annab inimestele lootust ja rahu. Selliste dokumentidega me võime ilmselt uuesti kokku saada võib-olla paari aasta pärast, kui me oleme jõudnud kirikutorni lõpetamiseni.